bung som paruk na Josepha tha te chan pual chu Jericho zone Jordan atangin thaler kiang chaklam panga Jericho tu ya te chuan a chuaka Jericho atang chuan tlang rama Bethel thlengin a chho zela tin Bethel atangin lusa a chuaka ark horam ria atarot thlengin akal zela tin thanglam panga zaplet horam ri bet horon thlang ta jok ram ri gezer thlengin a chuk zela chu tuifin riata a chuaka ti chuan Josepha tha te Manasseh le Ephraim chi te chuan chanpuala an nei ta a an chung ko zir zela Ephraim a tha te ram ri chu hetiang hi ani chaklam panga an chanpual ram ri chu atarot adar ani a bet horon chakta thlengin tin ram ri chu mikmethat mara thanglam panga a chuaka tin ram ri chu chaklam panga taanat silo thlengin alet le a zanoa chaklama akal zela tin zanoa tangchuan atarota te nara te achuk zela Jericho athlenga Jordana achuaka tapua tangin ramri chu thanglam panga kana luite thlengin akala chu tuifin riata achuaka chung chu ani Ephraim tha te hnam an chung ko zirzela an chanpual chu Manasseh tha te chanpual zinga Ephraim tha te ta na khopui ruat than sak te nen a khopui zong te le a khoper te po tin gezera kanan ho te chu an hnot chuak lova kanan mi te chu Ephraim ho te zinga tun thleng hian an la oma na thoka royatan chia hloa an ta zok ane bung som pasari na tin Manasseh tha te chanpual chu heng hi ani ani chu Josepha fatir kha ania gili tapa Manasseh fatir makira ero chu indomi ani awangin gilit le basan ram chu aneya tin chanpual chu Manasseh tha te dang zong tan an chung ko zirzelin ane abia zera tha te tan te heleka tha te tan te Asriel tha te tan te Sekema tha te tan te Hafera tha te tan te Semida tha te tan te chung te chu an chung ko zirzela Josepha fapa Manasseh tha mipa te chu anne Manasseh fa makira chumi fa gilita chumi fa hefera chumi fa zelofe hata ero chuan fapa neilovin fanu hlir anene chung afanu ming te chu mala ite nova ite hokla ite milka ite tirza ite anne tin puithiam Eliezer ma a le nuna fapa Joshua ma a le million ho te ma a an vakala kan u naw te zinga hian chanpual min pe ve turin lalpan mosia kha thuwa pe ani tin an soya chuti chuan lalpa thu pe kangin an pa u naw te zinga chuan chanpual a pe ve ta a Jordan ralami gilit le basan ram tiam lovin Manasseh chanpuala mun som atlua Manasseh fanu te chuan afapa te zinga chanpual an nei ve awang ani tin gilit ram chu Manasseh fapadang te chuan an changa tin Manasseh ram ri chu Sekem chaklama aser atanga mikmethat thlengin ane tin ram ri chu dinglam panga en tapua mi te na thlengin akala tapua ram chu Manasseh ta ania Manasseh ram ri depa tapua ero chu Ephraim tha te ta ane tin ram ri chu kana luite a luite chim lam panga chuan achuk tha a chung khopui te chu Manasseh khopui te zingami Ephraim ta ane Manasseh ram ri chu luite mar lam panga aneya tin tuifin riata achuaka chim lam pang chu Ephraim ta anea mar lam pang chu Manasseh ta anea tuifin riat chu aram ri ane
marlama chuan aser thlengin avani a chaklama chuan isakar thlengin ahan ni a isakar le aser rama chuan manasean betsan le ache vel khuate iblim le ache vel khuate dora omte le ache vel khuate endora omte le ache vel khuate taanaka omte le ache vel khuate megido omte le ache vel khuate zo khosang pathum te chu aneya nima sela manase tha te chuan chung khopuya omte chu an hno chuak theilawa kanan mi te chu chung rama chuan an omlui tlat maya tin heti hi nia Israel tha te chu an lo chaktak tial china chuan kanan ho te chu na thoka roi atan an omtira an hno chuak fai vek talo tin Josepha tha ten Joshua hnena engti ziang nge moni ro chun tur chan pual mun khat chan khat chau min pek bik ni le kan tamte lul nen lalpa lain tun thlengin mal min som na sa hle mai si nen tin an soya tin Joshua an hnena in tamanu peris ho te le refaim ho ram ngo te khi in omnan han thiat ta chu Ephraim tlang ram hi in ta na chep luat tuk si chuan atia tin Josepha tha te chuan tlang ram hi kan tan atok lo ni phai rama kanan ho cheng zong betsan le akhopoya omte le Jezreel ruama omte hian thir tolai lir an nei theu bi ka antia tin Josepha chungte Ephraim le Manasseh tha te hnena chuan in tam hlea chakpo in chakboka chuti chuan chan khat chau zong in nei lowang chu tlang ram khi in tan niang miang ram ngo ma ni sela in thria tanga aram chin zong chu in ta ani don nia kanan ho de chuan thir tolai lir te nein chakhle ma sela in la hmot chuak don ani ti in asoya bung som pariat na tin Israel tha mi pui ho zong chu silo khua anin khom chiama chuta chuan in biak na puan in an zara ram chu an thu hnuaya alo omta a tin Israel tha te zinga chuan an chan pual la sem velo namsari an la oma ti chuan Joshua Israel tha te hnena chuan lalpa in tha tu te pathianin alo pek to cheuram hi engchen nge lu alova in lamuan don le nam sang thewami mi pathum zel in thlang chuak ula anni chu kaloti ranga anni chu an thok anga ram chu an wafanganga an chan pual tok tur ang theu zelin an waziak anga tin ka hnena an lo kir leang tin mun saria an then photanga Juda ho chu chimlama an chan puala an omanga tin Josepha chung te chu marlama an chan puala an omang ram chu mun saria wathen ula chu mi ziak chu miron pe ang cheu ti chuan heta hian lalpa kan pathian ma a thum kalo vor sakang cheu Levi ho hi zongin inzinga hian chan vo an nei velova lalpa pui thiam hna hi an chan pual ani si a tin gat hote Reuben hote le Manasseh namzat ve te khazongin Jordan ral chaklama khan an chan pual chu lalpa chi a hlo mosian alo pek kha an lo chang to a ati a ti chuan chung mi te chu an thok chuak ta a tin ram chan chin vaziak chuak tur te chu Josuan ram chu wafangta ula ron ziak chuak ula ka hnena ron thlen le ula heta silo khuwa hian lalpa ma a thum kalo vor sakang cheu ti in thu ape a tin mi te chu an kala ram chu an wafanga mun saria an thena le khabuwa akhuain an ziak chuaka ria mun siloa chuan Joshua hnena an kal le a tin Joshua siloa chuan lalpa ma a thum alo vor saka chuta chuan Joshua Israel tha te chu
anin then danang zel chuan ram chu a sem ta a tin thum vor chu Benjamin a thla te hnam an chung ko zir zelin an chunga a tluta a tin an ram richin chu Juda thla te le Josepha thla te inkar ani marlam panga an ram richin chu Jordan atangin ani ramri chu Jericho sira marlam panga a chho zela tin thanglam pangan tlang rama a chho zela ramri top na chu Bet Aven thalera ani ramri chu chutatang chuan Luz lama Luz chu Bethel ani sira chimlam panga akal zela tin ramri chu Bet Horon thlangta chimlam panga tlang shula atarot adara achuka tin ramri chu akal zela Bet Horon chimlam panga tlang bulatang chuan thanglama chimlam panga akwal pheya chu Kiryat Baal chu Kiryat Jearim ani Juda thla te khopuya atopa chu thanglam pang ram chu ani tin chimlam pang ram chu Kiryat Jearim to patangin ani tin ramri chu thanglama achuaka neptoa luituya te chuan akal zela tin ramri chu Rephaim marlam pang ruama hinoma faparuam bulatlang mora chuan achuka Zebu chho sira chimlam panga hinom ruama achuka En Rogela achuka tin marlam zongin akala En Semesa akala Adumim chho na dep Gelilota akala tin Riubena fapa Bohana lunga achuka tin Araba sir marlam panga akal zela Araba a achuka tin ramri chu Bet Hokla sir marlam panga akal zela tin ramri top na chu Jordan chim top tuifin riat almar liteng sola ani chu chimlam ramri ani Jordan chu chaklam pangaram richin ani chu ani Benjamin a thla te an chung ko zir zela an chan pual ramin a hual chung chu ti chuan Benjamin a thla te an chung ko zir ang zela an khopui te chu Jericho te Bet Hokla te Emek Kezis te Bet Araba te Zemaraim te Bethel te Avim te Para te Ofra te Kefar Amoni te Ofni te Geba te khopui somle patni akhoper te nen Gibeon te Rama te Berot te Mispe te Kefira te Moza te Rekem te Irpel te Tarala te Zela te Elep te Zebus te chu Jerusalem ane Gibeat te Kiryat te ane khopui somle pali akhoper te nen chu ane Benjamin a thla te an chung ko zir zela an chan puala ruat chu bung som pakuana tin thum vor voi ni na chu Simeon a chunga Simeon a thla te hnam chunga an chung ko zir zelin atlule ta a an chan pual chu Juda thla te chan pual zinga atelve ane an chan pual atlu te chu Bir Seba emo te Molada te Hazar Sual te Bala te Eltolat te Bethul te Horma te Ziklak te Bet Markabot te Hazar Susa te Bet Lebaot te Saruhen te khopui somle pathum akhoper te nen Ain te Rimon te Ether te Asan te khopui pali akhoper te nen chung khopui vela khoper zong Baalat Bir Chim Rama thlengin chung ane Simeon a thla te hnam an chung ko zir zela an chan pual ruat chu Simeon a thla te chan pual chu Juda thla te chan zinga mi ane Juda thla te chan pual chu an tan azawlu tuksi a chu wangin Simeon a thla te chan pual chu an chan zinga atelve ane tin
thum vor voi thum na chu Zebulun thla te chunga an chung ko zirzelin atlule ta a tin an chan pual ram ri chu sarit thlengin ani an ram ri chu thlang lampanga marala thleng rakin akal zela dabeset an vathlenga zok niam bula luite avathlenga tin sarit atangin chak lampang ni chuana lama kislot tabor ram ri thlengin akoi chowa daberata achuaka zafia a achole a tin chutatang chuan chak lampanga gat heferle et kazina akal zela nea lampanin rimona achuaka tin ramri chu marlama hanathona akwal pheile a tin achuana chu ibtael ruama ani katatte nahalal te simron te idala te bethlehem te khopui somle pahni akhoperte nen chung chu ani Zebulun thla te an chung ko zirzela an chan puala ruat chu khopui te le akhoperte chu tin thum vor voili na chu isakara chunga isakara thla te chunga an chung ko zirzelin atlule ta a tin an ram richin chu Jezreel te Kesulot te Sunem te Hafaraim te Sion te Anaharat te Rabit te Kision te Ebes te Remet te En-ganim te En-hada te Bet pazes te thlengin ani tin ramri chuan tabor te Sahazuma te Bet semes te avathlenga tichuan an ramri chuana chu Jordana ani khopui somle paruk akhoperte nen chung chu ani isakara thla te hnam chung ko zirzela an chan pual ruat chu khopui te le akhoperte chu tin thum vor voi nga na chu asera thla te hnam chunga an chung ko zirzelin atlule ta a tin an ramri chin chu helkat te hali te beten te aksap te alamelek te amat te misal te ani thlang lampanga karmel le sihor lipnat azuk thlenga ni chuana lampanga bet dagona akwal chowa tin Zebulun le mar lampanga ibtael ruama bet emek le neyel avathlenga tin veilampanga kabul te Ebron te Rehob te Hamon te Kana te Zidon ropui thengrakin akal zela tin ramri chu rama a le tura khopui kul neya akwal pheya tin ramri chu hosa a akwal phei zela achuana chu akzip ram tuifin riata ani uma te afek te Rehob te khosom ni le pahni akhoperte nen chung chu ani asera thla te hnam an chung ko zirzel an chan pual chu chung khopui te le akhoperte chu tin thum vor voi rukna chu naptalia thla te chunga an chung ko zirzel bokin naptalia thla te chunga atlule ta a tin an ram richin chu helep atangte zananima sasua atangte adami nekep le zapne la tangtea lakum thleng ani achuana chu Jordana ani ramri chu thlang lampanga asnot tabora achuka chutatangin hukoka akala tin chimlama Zebulun avathlenga thanglama Aser athlenga ni chuana lama Judai rama Jordan ahan thlenga tin khopui kul nei te chu Zidim te Zer te Hamat te Rakat te Kineret te Adama te Rama te Hazor te Kedes te Edrei te En Hazor te Iron te Migdal El te Horem te Bet Anat te Bet Semes te ne khopui somle pakua akhoperte nen
chung chu ani Naphtali a thla te hnam an chung ko zir ang zela an chan pual chu khopui te le a khoper te nen tin thumvor voisari na chu dana thla te hnam chunga an chung ko zir zelin atluta a tin an chan pual ram ri chu zora te estaol te irsemes te salabin te aizalon te itla te elon te timna te ekron te elteke te gibethon te balat te zehut te beneberak te gat rimon te mezarkon te rakon zopa depram te nen ani tin dana thla te ram ri chuan chung chu ava pel ani dana thla te chuan lesem an han beya an la a khandain an ti borala an neita a chuta chuan an om ta ngal ani a an pu dana hming choin lesem chu dan an tita ani chu ani dana thla te hnam an chung ko zir zela an chan pual chu chung khopui te le a khoper te nen chuti chuan an chan pual ta na ram ri siam ang zelin ram chu an sem zo ta a ti chuan Israel thla ten nuna fapa Joshua chu an zinga chan pual an siam sak ve a lalpa thupe kangin Ephraim tlang rama a khopui dil timnat sera khuang e chu an pe a tin khopui chu a siama chuta chuan a omta a chung te chuani puithiam Eliazar te nuna fapa Joshua te le Israel thla te hnam chung ko puipa ten Siloa lalpa ma a in biak na puan in kongka a thumvora an ro chana ta na an sem tak te chu chuti chuan ram then chu an zota ani bung somni na tin lalpan Joshua chu abia a Israel thla te hne na hian in humhim na khuwa te siam ro khai Mosia manga in hne na ka soito kha tu po shelawa mi lo thatpal tu chu chuta chuan atlan lut theidon nia ti chuan thisen phuba la tu laka chuan intan in humhim na ani ang chung khopui de zinga a enga emo chuan atlananga khopui kul kongka lu na avadinganga chumi kho upa ho beng hriata achan chin chu avathenanga tin anni chuan kho chunga an hnena an hruai lutanga an zinga a chen ve theina turin omna tur chu an ruat sakang tin thisen phuba la tuin aron chuan a that tu chu akuta an lo petur anilo a thenom chu shelovin a thatania tun main huatna anei silova mipui ma rorel saktura adin ma le chung laya puithiam lala oma chu athi ma lo chuan chumi khuwa chuan a omreng turani tin chumi huna chuan mi thattu chu ama kho chu nge atlan chu asan khuwa ama in chunga nge chuan alut le turani ti in soyang che ti in ti chuan Naphtali tlang rama Galilee Kades khuate Ephraim tlang rama Sekem khuate Judai tlang rama Kiryat Arba khua chu Hebron ani te chu an ruat ta a tin chaklama Jordan rala Jericho chuan Reuben namrama thaler phai zola Bezer khuate Gad namrama Gilead rama Ramot khuate Manase namrama Basan rama Golan khuate an ruata chung khuate chuani Israel thla te zong le an zing namdang omte ta na ruat chu tupo mi thatpal tu chu chuta chuan atlan lua mipui te ma a adin zet ma lo chuan thisen phuba la tu kuta athi lo na turin